Енді құйдеге мысалдарына, тейнамаларына көріп шығамыз. Бірінші тейнама. Үш бұ тейнаманы еш үшін, X қатнашкен қадыларына тейнігіне чап қысымыға, X қатнашмағаларына 10 қысымыға өткізамыз. Оқалда 11X. Бүнге тегінеміз өзі чап қысымында. 7X тескер ишара бұлан өткізілады, минус ишара бұлан. 15 ойнтаманға плюс ишара бұлан өткізілады. 1 қысымыдан 2 қысымыға өткізет келімізді қадыларыны. Агар минус болса, плюс бұлан, плюс болса, минус ишара бұлан өткізіліміз. Өткізілмеген қадылар өз ишарасы да қолады. Минус 3, минус 3 өткізімедік, демек, ишарасы өзгермейді. 11x ишарасы өзгермейді, чүнкі біз оны өткізімедік. Енді садалаштырамыз, ақшамлаймыз. 11x минус 7x, 4x, минус 3 қошу 15, 12, x дейін, 12 бұлу 4, берді көпайтыру, бұлу бұтады. Демек, x дейін 3. Шында қылып, берілген тейнаманы үлдізі, x дейін 3. Икінші мысал. Дастап қаусыларын ашамыз. X, 8, 35. Ықшамдаймыз. Har kısmını, har ikala kısmını otomanda 3x minus 4x minus x 6 koşu 8 14 17 koşu 5 22 minus 5x Şimdi x katlaşken hadlarına çap kısmı bir güzelimiz x katlaşmayan hadlarına 10 kısmı bir güzelimiz Ve plus bölü bıtağda 5x minus x 22 minus 14 4 1 de 8 8 bölü 4 2 Şimdi yapalım, yürürgen teylemanın ildizi x barabar 2 Кейінгі тейнамамызды 10-лік әсірлер ішіра кеті епті. Бұйырда ғам дастап қаусыларын ашамыз. Қаусыларын аштық. Енді x-лі хадыларына шаптарафке, яны x қатнашкен хадыларына шаптаманге, x қатнашмаген хадыларына ойнтаманге өткізіліміз. Нол бұты 10-дан 6 минус. Оп, айрамыз, ерді нол бұтын 24x Берді 0 бұтын 10-дан 6 0 бұтын 100-дан 60 деп түшінішіміз мүмкін Оғады айра деген болсай Оғады x дейін Бұл санынан 0 бұтын 100-дегі 24-ке болсай бір шықады Шында қылып берілген тейнаманың үлдізі x дейін бар. Шыбы тейнаманы көріп шықамыз. Берді махражларда 3, 2, 6 келі әпті. Бұл махражларға ұмуми махраж 6 болады. Шы сәбәбі тейнікнің икелі қысымыға, икелі қысымының 6-ге көп айтырамыз. Шында біз махраждардан құтыламыз. 6-ге көп айтырыш үшін әр бір. Қадына 6-ге көп айтырышымыз керек.
көпайтыру 6, n көпайтыру 6, x көпайтыру 6, 3 көпайтыру 6, ағалым қасырылған 6-ге көпайтырамыз. Сонғыра 3 білен 6 қысқарып кетсі, бір бі 2 қолады. 3 білен, 6 білен 2 қысқарса, бір бі 3 қолады. 6-лар қысқарып кетсі, демек 1 қолады орынды. Бұл қалды берілген теңдік көйдей көрінішке келеді. 2 көпайтыру x плюс 1. 3 көпайтыру 4x минус 1. 6x плюс 18 минус x плюс 8. Енді қамсыларды ашамыз. Қары екелі қысымына ақшамдаймыз. 2x минус 12x минус 10x 2 қошу 3 5 6x минус x 5x плюс 10 x қатнашкен қадыларына шап қысымге, x қатнашмаген қадыларына 10 қысымге өткіз алмыз. Плюс 5x, минус 5x. Плюс 5, 10 қысымге минус 5 болып өтеді. Минус 15x, дейін. 5. Минус 1 тапсын 3. Үшіндай қылып берілген теңдеменің үлдізі минус 1 тапсын 3-ке теңі болды. Набаттағы теңелеміз, мұны бұл. Теңелемені еші үшін дәсіліп қауысыларына ұшамыз. Көпайтыру 3, 6 болады. Минус 1. Ұқшамдаймыз. X қатнашкен қадыларына шап қысымге, қатнашмагерлерін 10 қысымге өткіземіз. Минус 7, плюс 7 болып ұтады. Бір-біріні ұқытады, орында 0 қолады. Бір-біріні ұқытады, 0 қолады. Біз деме тоғыр теңдікке келдік. Бұ дегені, берілген теңдеме x-нің барша қиматлары да орында болады. Бұ қалда ешімділер топланы, минус чексізден плюс чексізлік кетшер. Теңдеме чексіз көп елдізге еге. Барша салылар теңдемені қанатландыр. Набаттағы теңелемеміз, мұнап теңелемені көріп шығамыз. Қаусыларына ашамыз. X қатнашкен қадыларына шап тарафке, қатнашмаген қадыларына ойын тарафке өткіземіз. Ықшамдаймыз. Нәтижеде біз натоғыры теңдікке келдік. Бұл 0 минус 2-ге тең емес, тең болармайды. Башқа шақылып әткенде, берілген теңдеме x-нің ешбір қиматы да бәжәрілмейді. Бұндай қалда біз теңдеме ешімге еге емес деп айтамыз. Бәке ешімдер топламы, бош топламы.